Паян Пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ. Ӑна уявлама Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗн Генеральнӑй Ассамблейи пуҫарӑвӗпе пуҫланӑ. Шӑпах ҫав кун 1996 ҫулта ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен форумне ирттернӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 11 ҫул ҫитрӗ. Малашлӑха вӑл пысӑк ӗмӗтпе тата ҫивӗч куҫпа тинкерсе пӑхать, аталану ҫулӗпе ҫирӗп утӑмсем тума тӑрӑшать. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина тата унӑн ҫумӗ Анна Иванова телекуравра тӑрӑшакансене професси уявӗпе саламларӗҫ. Малашне кӑсӑклӑ проектсемпе куракана савӑнтарма пултарулӑхра ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш наци кӑларӑмӗсемпе республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те паллашма пултараҫҫӗ. Куракансен йышӗ ӳсни телевиденире ӗҫлекенсен яваплӑхне ӳстерет, эфира ҫӗнӗ кӑларӑмсем кӑларма хистет. Телекурав пирӗн пурнӑҫӑн тӗкӗрӗ пулса тӑчӗ. Унта тӑрӑшакансем куракан патне ҫӗнӗлӗхсене вӑхӑтра ҫитерес, кӑткӑс япаласемпе пулӑмсем ҫинчен ансат та ҫӑмӑл чӗлхепе каласа кӑтартса парас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ.